Аны мин эйиэхэ массыына биэрэбин диэтэ. Уай инньэ Уонна күлүс туттарбыта. Массыынаҕын уларыт диэн мин эйиэхэ күлүс туттарабын диэн баран күлүс туттарда. Уа долгуйаалым хайа бэһэр сүүс туктаабытым дии көрдөспүтүм дии. Үтүө күнүнэн мин атым Кыайаанда Күөрэгэй уонна охтоохтору кытта билсиһии рубриканы салҕыыбыт. Бүгүн биһиэхэ Сарыал Кэрэчээнэ ыалдьытты кэллэ. Кини бүгүн бэйэтин туһунан кэпсиэҕэ уонна бэйэтин билсиһиннэриэҕэ. Үтүө күнүнэн Сарыал Кэрэчээнэ диэммин. Амма Абаҕатыттан сылдьабын. Икки ааспар диэри Чурапчы Чаппарытыгар олорбутум. Бииргэ төрөөбүт үһүбүт. Игирэ аҥаардаахпын уонна бииргэ төрөөбүт бырааттаахпын. Амма Абаҕатыгар оскуоланы бүтэрбитим. Оскуоланы бүтэрээт куоракка көһөн кэлбиппит, студеннаабытым. Студент олоҕун диэни ааспытым. Онтон үлэһит буолан бэттэн тахха сыл медцентрга акушерканан үлэлээбитим. Онтон бу үрбүт үт сылтан бэйэбин көрдөнөн саҕалаабытым, мин кимминий, туохпунуй, тугуныахтаахпыный диэн элбэх сетевой компанияҕа киирэ сылдьыбытым, барытыгар эстибитим, умайбытым. Онтон көрдөнө сылдьаммын умайарбар оҕонньорбун кытта өйдөспөт буола буоларбыт элбээбитэ сөп. Аны ыам ыйыгар сүрбүтүт сыллаахха Анаайалыын оччолорго Сайдыы диэн аат аата. Сайдыылыын бииргэ үлэлээбит медцентрга. Ону Сайдыы статуһугар алгыс диэн таһар да таһар буолбута сөп. Аны көрөн бараммын ыйытан ити алгыскытыгар тугу наадый өбүгэни кытта ситимниэһэбит ин диэбитэ. Үчүгэй алгыс туһанан быһааран эппитэ сөп. Наһаа үчүгэйдик сэргии истибитим. Онно ыйыппытым, мин бу оҕонньорбор сатаан эппэтэх тылларбын ону алгыскытыгар тиийэн этэбин дуо диэбитим уонна этэҕин диэбитэ. Ол тыла миигин күрүчүөктээбитэ. Ону миигин оччоҕуна алгыска суруй диэбитэ. Бастакы алгыһым э, бэс ыйын биир күнүгэр буолбута, онно сылдьыбытым. Вот эн олох абараҥҥын, олох таһыддьыбыт хом санааҕын алгыска барга этээр. Аха, алгыска бараммын этээрин бутум. Мин Быллаары таһан таһараары гынна. Ыһыах алгыһын курдук санаатаҕым дии. Тиийэммин чаа туппаабыппын испэр мунньуллан сыппын этэн таһаарыам ин диэбитим. Оннук буолбатах эбит. Олох атын хартыына этэ. Хайдах этэй? Алгыс кэлэн баран хайдах туох ощущение кэлбитэй? Тугу истибиккиний, көрбүккүнүй? Аан бастаан ол алгыска 15 киһи этибит һэр. Билигин 200-тэн тахха киһи этэргэ общежитиегар 15 эрэ киһи этибит. Охтоох туһаанньыт барыбытын кэрийэ сылдьан дорооболосто уонна хантан сылдьаҕыт ааккыт ким диэн диэн ыйыппыта. Оччолорго мин аатым Туйаара диэн этэ. Итак сахалыы ааттаах этим сөп. Ону ыйытта ааппын Туйаарабын Амма баҕатыттан сылдьабын диэтэ. Онно диэтим. Ону бу хаҥас хараҕын кэтэҕэр хара бээтинэ баар. Ити тугуй итини көрүөххэ наада диэтэ. Кэлээр миэхэ личнэй консультацияҕа хара бээтинэ баар диэтэ. Хаҥас хараҕым кэтэх кэтэххэр хара бээтинэ баар диэбитэ. Консультация кэлээн көрөөр диэбитэ. Ону сайдыы эттэҕэ дьэ эһэ дьэ новичоктар ити диэки олорумастыы кэлбиттэр диэтэ. Ыраах баай олорто. Бэйэлэрэ буоллар эмиэ ыраах баай олордулар хамаанданан. Ай хайдыы оттон дьүөгэм буолан бары тоҕо аттыбар олордо диэн олорботой диэммин соһуйдаҕым диэн ыраах баай олорбута ээ туох эрэ буолар быһалаах ини диэтим. Онтон хараххытын симэн олороҕут дүҥүр тыаһыырыгар хараххытын аспаккыт, баҕа санааҕытын этэҕит диэн үчүгэй быраабылатын эппиттэрэ. Ону харахпын симэн олордум хабыс-хараҥа. Ыйга аналлаах алгыс буллаайы, хабыс-хараҥа харахпын симэн олордум аттыбар ачыкылаах чүөчэ олорбута. Ол чүөчэ арай арай тэйиччи олордубут, 15 эрэ буоллахпыт дьэ. Ол чүөчэ эмиэ тэйиччи олордоҕо дии. Арай харахпын симэ олордохпуна маннык хара күлүк кэллэ уҥа өттүбэр. Ол чүөчэ уонна мин икки ардыбытыгар хара күлүк кэллэ. Ээ уонна атаҕынан тыаһыыр, уонна тииһинэн хабыранар. Гына гына хабырына-хабырына турар уонна миигин анньар. Ол чүөчэ кэлбит быһалаах мин мэһэйдээбиппин быһалаах. Олох анньар ону били ол хоспор маннык олороммут. Анньыллан анньыллан иһэбин. Маннык гынан иһэбин. Ону анньа-анньа турар. Ол быыһыгар истэбин Ыллыыллар, кимнээх эрэ наһаа үчүгэйдик ыллаатылар тойук, оһуохай бөҕө буолла сөп. Уонна үөһээнэн колокольчикка үһүттэ. Үөһээ уораҕай үөһээ өттүнэн аа кырыымпа тыаһыыр, чуораан тыаһыыр, тойук бөҕө буолла. Онтон алгыс бүппүтүн кэнниттэн тыын били хараххытын аһан дииллэр бытта харахпын астым бары. Оннук же дьоннор олороллор састаабынан. Биһиги ыалдьыттар онно ол онно оччолорго тохтоохтор диэн мутахтабыллар дии. Тохтуһаанньыт хамаандата олороллор. Тыы бу Вокально-инструментальнай ансаамбыллаахтар эбит, олор таххан бара хаалбыттар эбит, бу колокольчиктар суохтар эбит, тыы колокольчиктар инньэ хомуйан биэрэллэр эбит дуу диэн аатым. Уонна ити колокольчик тыаһыырыгар аан аттыгар колокольчик тыаһатар киһилээхтэр, онно били быаны тартар ин дии санаабытым. Хайдах оннук ощущениета һэр. Дьикти баайыта онно ээ олох атын эбиппит Атмосферата олох атын этэ, ол этиэхтээх тылларбын эппэккэбин тахсыбытым, олох сөҕөн-махтайан. Ытык бастакы алгыспар. Наһаа дьикти турук буолбута. Онно ол бу хара киһи кэлэн анньыбытын Хара киһи туох Бу аттыбар олорбут киһи өбүгэтэ кэлбит Аһа, өбүгэтэ кэлбит ону мин мэһэйдээппин диэн Ол гынан кини тэйиччи олорбута гынан манна кэлэн Олох туйах курдук маны тыыр, маннык гынар уонна тииһинэн хабырынар, олох иһиллэр маны хабырынар. Оннук этэ бастакы алгыһым. Иккис алгыһым Балаҕаҥҥа буолла Петровского. Онно элбэх киһи, биончика киһи буолла уже. Элбэх баайа отуччака киһи, элбэх баай киһи этэ. Ол алгыска Дьэлбээтилэр да. Дьэлбээтилэр. Буокулаах олороммун дии Ону ытыспын маны гынан баран олоробун эмиэ дүҥүр оонньоон саҕалаата, ааппын эттим, махтанным. Ону баҕа санаабын этээппин кытта этээри олордохпуна арай дүҥүр тыаһа ыраата аалла. Бэйэм соҕотох буолан хааллым. Эс хата хайдаҕайын диэтим. Махтанабын, махтанабын, махтаал дии ботугуруу-ботугур олордум. Арай муну уҥа кулгаахпар һэ күрүө уруһуйданна. Күрүө уруһуйданна, улахан баайы мас уруһуйданна уонна маҥан платьелаах чүөчэлэр өбүгэлэрим кэллэр баһылаах маҥан былааттаахтар, платьелаахтар уонна ырыа бэйэ саҥардылар, ыллаатылар, тойдулар, саҥардылар. Арай маны кулгаахпар чүөчэ кэлэн саҥарар: «Бранч, бранч» диир һэ. Туох тыла буоллаҕай, туох өссө маннык хаҕырый-хаҕырыйа истэбинэ туох диэри туох диэри иннибит бранч диир. Бранч диир һэ туох муода тылай буоллаҕай то сахалыы тылга никох тылаа диэн диэтим бранч олох четко маннык иһиллэр да бранч диир аны вай таххан барама экей гуглуом ин диэбит онно алгыс бүппүтүн кэннэ акей гуглаабытым кыптый диэн эбит бранч диэн кыптый диэн эбит кыптый диэн английскайдыы миэхэ маннык ол чүөчэ өбүгэм кэлэн сибигин иһийбит эбит Ошо жестко четко истибитим. Уну били футболканан олорбутум дии бу маннык дэйбиир барбытта. Бу түүтүнэн кэлэннэр маннык гыммыттара. Таарыйдылар. Таарыйдылар. Этим бары тымныйа алланы били танаммын илиибин маннык хаҕыртаатыгым олох маннык таарыйа баарбыт, баарбыт диэбиттии бу манныгынан таарыйаллар. Могатан парикмах туох диэбитэй? Тоҕо бранч диэнин тоҕо Хэп онтон буоллаҕына Ол консультацияҕа кэлээҕин диэтэ дии, сайдыылын биир сменаҕа түбэстибит. Сменаны үлэлиир дии. Биир сменаҕа түбэстибит, онно сайдыы кэлэн баран ыйытта хайа консультация ыһдьахтаатым дии, суруйтарбаккын дуо диэбитэ. Ээ, арба консультация эн ыһдьахтаатым бытта, суруйаҕын да диэтим, суруйабын диэтэ. Өр-өтөр буолбатым, аҕыйах хонугунан охтох туһаныыта консультация түбэстэ. Оччолорго торговый центр Кэскил, онно көрөр эбит. Икки чаастан көрөр, мин долгуйаммын эрдэ тиийбитим, икки буола үрдэҕэ тиийбитим, тиийэммин иккис этээһигэр кэрийэ хаама сырыттым, маҕан ааннар манна. Ол маҕан ааннарыгар кабинет нүөмэрдэрэ иһин суох. Оо, ханна баар буоллахтарай дип төттөрү-таары хааматалаатым. Арай Чалхааналыын таххан кэллилэр иккиэн. Оччолорго Хоһууна диэн этэ. Хоһууналыын таххан кэллилэр, Тах туһаанньыт миигин көрдө онно миэхэ кэллин дуо диэтэ. Аа, мин эйиэхэ кэллим диэтэ. Сөп, киирдибит диэтэ. Хоһуна хаалан баран барда. Киирбитим Гербалайф маннык устуойката турар, онно били аһылыктара тураллар. Клуб эбит. Баар клуб эбит. Баады иһин тураллар эбит. Сөп. Онно киирдим, уһун баай иһинньигэс скамейка бар. Оччолорго 85 килем доруобайбын иһин. Киирэммин скамейка кытыытыгар олордум. Ону дьэ бэйэҕин кэпсээ диэтэ, бэйэбин кылгастык кэпсээтим. Онно алгыска миин көрбүккүт, онно консультациябар кэлээр диэн ыҥырбыккыт, онно бу кэллим диэммин эттэҕим дии. Ону сөп дьаһалыахха диэн йога ковригын маннык уурбута онно манна диэбит. Кытаҕын уонна харахпын симэҕин уонна биир да вопроһу биэрбэккин диэбитэ. Хаамбаккын диэбитэ. Ээх диэбитим уонна ыһыппытым. Ону ыһытан эрэ били киһини чакранан кини этэринэн оһохтор диэн сөп. Оһохторунан көрөр эбит. Үһэттэн алларааҥҥа дылы. Онно үһэ оройбуттан көрөн хаалаат, онно бу оройгут баар һыппырдык сардаҥанан тыга сылдьар диэтэ, үһээҥҥи чакыра. Онтон маннык түһэн истэ, маннык түспүтүгэр хайа бу үһүс хараҕын бу манан, хараҕын икки ардыгар бу сүүскэр баар хараҕын циклоп курдук көрө сытар, үс хараҕын аһаҕас эбит дии диэтэ. Билбэппин ба оччолорго тугун аһаҕаста. Көрө сатаҕын бу миигин көрө сатар бу үс хараҕын диэтэ. Уай, тугу көрөр буллахпыный, хайыр буллахпыный инни. Дьэ вопросительный знак билбэппин оччолорго. Ээ, сөп, аһаа, хаҥарбаппын, ыйыппаппын биирдэ вопро аа, аһаа ин диэтим. Ону Ол көрөрүн саҕана арба эһэм кэлбитэ тутатына. Бу эһэҥ кэлэн турар диэбитэ. Фуражкалаах, фуражкатыгар сурулустаах онно маннык кожа суумкалаах диэбитэ. Киһи бөҕөтө муста диэбитэ. Өбүгэм мин. Киһи бөҕөтө муста. Сылый армия кэллэ диэбитэ. Киһи бөҕөтө мунньар эбит. Эһэҕин курдук кэпсэтэҕин дуо диэбитэ. Һуох диим. Оччолорго билбэппин буолаа дии. Һуох кэпсэппэппин диэбитим. Ону эһэҕин кытта кэпсэтэ олох аттыгар баар эбит диэбитэ. Армия хомуйар эбит диэбитэ. Ол оннук элбэх манна армия кэллэ диэбит. Өбүгэн аҕын түмэр киһи кини эбит эһээн эбит диэбитэ. Ону ол көрөрүгэр эппитэ. Ол бранч диэн тыл кыптый диэбитим дии. Арай кини эйгэнин көрөр буоллаа дии. Арай көрөбүн маннык фартуктаах тураҕын диир. Ол фартуктарын элбэх сиэптэрдээхтэр диир. Ол сиэптэргэ кыптыйдар бааллар диир. Уонна биир улахан кыптыыгы ылаҥҥын бу ыйар тарбаххынан эргитэ тураҕын кобура курдук диир. Олох эргитэҕин диир. Нуучча чүчүтэ олорор диир. Ону ол нуучча чүчүтэ били маннык баттахтыгар иилэр тух диэни диир ону бигуди диэн диибин ба. Аа маны улахан баай бигудилардаах олорор онно үрдүгэр 15 тыһыынча диэн таҕыста диэбитэ. Биир прическан 15 тыһыынча буолуоҕа. Парикмахер буолуоххун сөп диэбитэ. Ол онно эппитэ Мин былааны киниэхэ вопростаах тиийбитим сөп. Испэр баар этэ маннык ытыспар баар уот таххар этэ. Ыспыттан уот таххар этэ. Ону туох уотай баары ытыспар диэбит. Ону бэйэҥ көрөр эбиккин батта ити үс хараҕын аһаҕас диэбит. Ээ ити үс харахтайын диэбитим. Аһа ити үс харах диэбит. Испэр уот баар этэ сөп. Ону маннык дьоннорго көрөбүн, көрдөрөбүн уонна бу көрүн бу маннык Ырдык уоту эһиэхэ маннык тарҕатыахпын баҕарабын диэн ытыспар баары маннык айах тарҕатыахпын баҕарар этим. Оннук боппуруостаах кэлбит. Бу уот тугуй диэммин. Ону бу сотору кэминэн үчүгэйдик аһылыннаххына, арылыннаххына түөскүттэн уот тахсыаҕа диэбит. Өссө манна түөскэр баар эбит, онно тайан тахсыаҕа арылыннаххына диэбит. Наһаа махтал диэбитим. Онтон тахсаары туран покалаһары турдахпына эппитэ: «Билэҕин да эн миэхэ Аммастан хайдах көстүбүккүнүй?» диэбитим. «Оо, билбэппин» диэбитим. «Ити Аммастан киирэн ыскамыайкаҕа олорбуккар розовай платьелаах фея этиҥ» диир. Ону маннык палочкалааххын диэн диэбитэ. «Ээ, феечка ини» диэбитэ. «Ээ, махтал, дьикти баайы буолар эбит, инник көрөрө ини» диэн Оннук курдук консультациям Кэнниттэн ол сайдыылыын бииргэ үлэлиир буоллахпыт дии. Сайдыы ол хамаандаҕа баар. Сайдыылыын чугас олорор этибит. Мин массыыналаахпын. Онон сайдыыны били алгыска илдьэ барабын. Ол консультацияҕа сылдьан эттэ, алгыстарга сылдьар буолаар мантан ылата ити үһүс хараҕын аһыллан иһиэҕэ диэбитэ. Алгыстарга сылдьаҕын диэбит аны сайдыыга эттэҕим дьэ алгыстарга сылдьар үһүбүн хаһан буоларый аһаабычча чыһылаа буолар инниир буолаа дьон сайдыылыын чугас олороҕут мин массыыналаахпын аны сайдыы алгыска бардыбыт мин кэлэн иһэн ылаар диир ону тиийэбит алгыска алгыс буолар алгыс бүппүтүн кэнниттэн дьэ хамаандата хааланнар хомуйаллар эбит олоппосторо игин Ону мин Хайдыыны кэтэһэ олоробун буоллаа дии. Хаһан хомуйан бүтэллэрин. Оннук олордум. Хаста алгыска оннук олордум. Онтон эттэ биир алгыска охтоох туһаныы миин көрөн баран, эн Монголия бассаан диэтэ. Бу просто кэтэһээччинэн олордоҕум диэн, Хайдыыны кэтэһэ. Просто мен олорбутум. Олорбутум хэп, ол хамаанда быыһыгар олордоҕум дии ыраах туора. Ону миигин көрөн баран, эн Монголияҕа барсаҕын диэбитэ. Аха, эрэ диэбиппин истэн эрэ хаалбытым. Вообще диэбэккэ хаалбытым. Аха, эрэ диэбиппин. Онто таххан бара сайдыыттан ыйытам. Хайдыыттан мин загранпаспорым суох, кыччылаан барыахха наада буолла. Хаччы миин суох диэбитим. Барыта көстөн иһиэҕэ табыллыаҕа, барыта табыллыаҕа. Бараҕын диэбит былаан уолата бараҕын диэбитим. Ээ, сөп диэбитим. Онто ол сайын Аммаҕа сайылыы таҕыстым оҕолорбун кытта. Таххан бараммын Загранпаспорым суох хаччым суох. Биир олбуорга олоробун, икки оҕолоохпун. Уолум 11 саастаах, кыыһым 13 саастаах. Үлэлээбэппин, оннук олордум, онтон сайдыы эрийэр сайын. Оччолорго иччитэ сөлүөрэ баар иһигэр. Ыйытар сотору-сотору эрийэн, хайа хаччы буллун да диир, һоо булбатым, хаччым булбатым диибин. Загранпаспордун оҥоттордум, һоо оҥотторботум. Оттон Монголия барбыт чугаһаата дии. Биир икки нэдиэлэ хаалбыт этэ. Биир икки нэдиэлэ хаалла дии диэбитэ. Бээ мин эйиэхэ көмөлөһөр эбиппин диэн баран, Сөдүөрэтэ иччитэ таххан голосовой уһулла сөп. Голосовой ыытта аймахтарбар. Бу Туйаара аймахтара кыыскытыгар күүс-көмө буолун, эһиги бу үчүгдүк олороргутугар, үүнэргитигэр, сайдаргытыгар бу кыыскыт күүс-көмө буолуоҕа. Көмөлөһүн бастакы хардыытыгар харчытанан харчынан көмөлөһүн үбүһүн кыыскытын диэн үчүгэй голосовой ыыппыта. Онно аймахтарым бары харчы муһаннар, ким 10 тыһыынча, ким 5 тыһыынча, 100 тыһыынча, ровно 100 тыһыынча буолбута. Монголия бараргытыгар 100 тыһыынчалаах бараҕыт диэбиттэр, онно 100 тыһыынча буолбута ровно. Онтон Аммаҕа киирдим МПЦ-га. МПЦ-га киирэммин загранпаспорт оҥоттордум, үнүр түргэнник оҥоһулунна. Биир нэдиэлэни, нэдиэлэни Олох кыайбат этэ. суолун Вообще арыллан биэрбиттэр эрэ. Ол Монголияҕа бардыбыт, ол курдук паспорт оҥоһулунна, хаччы мунньулунна, Монголияҕа айаннаатыбыт. Монголияҕа айаннаан иһэн тур курдук тугунан барбыппыт микроавтобуһунан. Айаннаан истэхпинэ охтох туһаайын олорон эрэ аттыбар олорбута. Олорон эрэ эттэ, эйиэхэ ат кэллэ диэбитэ. Ээ, ким диэн аатый диэтим, Кэрэчээнэ диэтим. Кэрэчээнэ диэн ааттанаҕын, Кэрэчээнэ буолаҕын диэтим. Аа, сөп диэтим. Монголияҕа һырыттыбыт, һырыттыбыт, онтон биир үтүө киһи ыҥыран ылла. Эдэр манна Кэрэчээнэ диэтэ. Аа, төкүнүн ээ кэллим, оччолорго 15 киилэм. Өссө манна тарахайбын, аттаан кыккыргаас. Ону эттэ, ааккын ылыммакка садьаанна диэбитэ. Аһаа диэтим. Тоҕо ылыммаккын диэбитэ. Тас көрүҥҥүттэн да диэбитэ. Аа, тас көрүҥмүттэн көрбөккүн бу тарахайбын, эпимиспин. Ханнааҕы кэрэчээниний диэбитим. Ону эйгэнэн биһи көрөр буллахпыт дии. Ис туругун маннык кэрэ, ол иһин кэрэчээнэ диэн өбүгэлэрим биэрдилэр диэн эппитэ. Ааккын ылын диэбитэ. Аһаа, сөп диэбитим. Наһаа үчүгэй кырдьыкпыт, ол Монголияҕа бу охтоохторго киирэммин Чуйбаа хамаанда маннык кырдык ыраас дьоннор диэммин онно билбитим үчүгэйдик Монголияҕа билсибиппит дии. Онно хомустуурга үөрэммитим бастакыбын күн дьарааһын бастакы хомуспун туттарбыта, махтал күн дьарааһыҥҥа. Бэйэм кытта үлэлэспитим, хайаларга тахсаммыт хастыы эмит чаас бэйэм кытта үлэ бөҕө барбытым, прокачка диэн оччолорго оннук ааттыыр этим. Онтон Монголияттан кэлэн баран олоҕун тосту уларыйбыта. Күһүөрү кэллибит. Олох кэлээт даҕаны уларыйбыта дии. Кэлээт да уларыйбыта. Кэлээт даҕаны паспорын сүппүтэ. Кэлээт даҕаны аһа отол бэйэбин кытта прокачкаланнаҕым дии Монголияҕа айтым. Ааппын ылынар эппин, ааппын маннык биэрбиттэр Уонна бэйэҥ тысыгал турардаҕын мин олохпун уларытабын. Олох өбүгэлэрин көмөлөһүн диэн. Онно онно кэлээт даҕаны олох сыалын сумка сүппүтэ дии. Паспорын, онно картам баар этэ, сутум баар этэ. Оттон свидетельство о рождении тутан хаалбытым туох бар докумуонум барыта бүппүтэ. Монголияттан кэлэн Туох бар докумуонум барыта бүппүтэ, онно мин көрбүөччүгэ таххыбытым, көрбүөччүттэн ыйытабын баттар мин докумуонум бүтэ хаалла, ханна баарый диэммин. Онно бэйэҥ көрдүөхтээх эбиккин, бэйэҥ көрдөөн саҕалаа, түүллээх баай эбиккин диэбитэ, ты диэн кини аттыгар баар диэбитэ, туһаанньыт диэбитим. Аадьы туһаанньытык толох тутуһар диэбитэ. Түкөмүөҥҥүн ити өбүгэлэрин сүтэрбиттэр ааккын уларыт диэннэр диэн. Сүтэрбиттэр эбит. Хэп өбүгэлэрин Олох мээнэ буолбатах. Мээнэ буолбатах эбит. Дьэ онно ааккын уларыттым. Онно ааппын уларыттым, ЗАГСаҕа тиийдим. Ону госуслуганан уочарат эбит. Ону тиийэммин эттим өбүгэлэрим ыксыы тураллар, ыксаттылар, ааккын уларыт диэтилэр. Ону Аһа свидетельство о рождении баар буолла. Аһа уларытын диэн дьүөшэ үчүгэй киирэн состояниебар киирэн өйдөөтө. Онтон буоллаҕына ол Монголияттан кэлэн баран кэргэммин кытта өйдөспөт буолбуппут сыл ааппыта, илиитин көтөхпүтэ. Илиитин көтөхпүтүгэр икки оҕону кытта массыынаҕа куотан хаалбытым, дьиэтэ оһох хаалбытым, үлэбиттэн уураппыттара. Аччата оһох хаалбытым, докумена оһох хаалбытым, икки оҕолоох бэйэм оҕотох массыынаҕа хаалбытым. Хайыр буллахпына тоҕо маннык буоллай диэммин бэйэбэр вопрос биэрбитим уонна биэрэн бараммын өбүгэттэн көрдөһөр эбиппитин диэн баран алаадьалаан алаадьы астаан бараммын чочуй мурааҥҥа тахсаммын соҕотох хатыҥтан көрдөспүтүм. Хомустуу-хомустуубун алаадьылаан күндүлээн тураммын Көрдөспүтүм бу тоҕо маннык буолла, манныкка тилиэттэ, миэхэ өбүгэлэрим көмөлөһүн, мин элбэх киһиэхэ маннык күүс-көмө буолуохпун баҕарабын, ытыспар баар сардаҥаларбын көрдөрүн диэммин. Дьэ, туох кэлбитинэн этэммин көрдөстүм. Онно ахсын күнүгэр картабар 100 тыһыынча кэлэн түспүтэ. Ой. Вообще билбэппин ханта кэлэн түспүтүн. 100 тыһыынча Хантан кэлбитин билэ сатаабытын да. Оттон ким да миэхэ биэрэрэ да суоҕа. Мин ылар дьоннорбуттан Монголияттан көрдөһөммүн Үлэм туга туга буолла да? Ото үлэбитигэр аны медцентрга акушеркалаабытым билбэттэн тахха сөп. Ону ки үлэм биэриэҕин үлэбит бухгалтерията 2 тыһыынчаттан тахха үлэһит баара. Бухгалтериябыт чэ максимум минимум диэбит курдук 2 нэдиэлэнэн биирдэ түһэрэр диэбит курдук. Оннук элбэх үлэһит үлэһит баар была дии бухгалтерия кыра. Ону бүппүт астаатаккын чэ ол биир нэдиэлэнэн, 2 нэдиэлэнэн биирдэ биэриэхтээх этэ. Миэхэ хасын күнүгэр ол картабар кэлэн 100 тыһыынча кэлэн тыҥ кэлэн түспүтэ. Оо, таххаммын иккистээн хатыҥмыттан көрдөстөҕүм махтаннаҕым дии. Махтаммытым өбүгэлэрбэр. Онно чочум мыраан иччитигэр хатыммар. Дьэ, ол кэнниттэн син олох били бэйэҕэр тирэнэҥҥин дьиэ арендалаатын да Аха, онтон суолларым олох аһыллан барбыттара ЗАГСаҕа тиийбиппэр докумуонум түгэнник оҥоһуллубута. Аны оҕонньорбуттан арахсыбытым, заявление биэрбитим эмиэ түргэнник буолбута, барыта арыллан испитэ. ЗАГСаҕа олорор чүөчэ хайах кэллин да Мартын быһа кэтэһэн олоробун диэн ааны аһан өссө ыҥыран ыҥыттарыылаах киирээһиннээн сүр баайдык барыта табыллан испитэ. Онтон парикмахер үлэтин олутаа хаалабынна. Үөрэммитин дии. Аха. Парикмахер үөрэҕэр үөрэммитим. Оту да ол бранч диэн кэлбитэ дии. Ону охтоох туһаанньа кыттыы көрдүмүн диэбитэр. Ээ мин парикмахер буолуохтаахпын баһылаах диэн бараммын парикмахерга үөрэммитим. Ото Монголияттан кэлэн баран илбийэҥҥит саҕалаан бу эйгэнэн үлэлии кэлбит дьоннор бары илбийтэн саҕалыыбыт диэн үһүбэлээбиттэрэ. Тымтый Нууралдьыйа аа сөптөн баран үлэлиир уораҕайдаахпыт базовай переулокка онно дьоннору ыҥыртааммын чэ бу охтоохтортон саҕалааммын ыҥыраммын илбийэр этим. Ол илбийэрбэр маннык көрүүлэнии диэбит курдук туох кэлбитин этэр этим. Сыппаралар кэлэллэр этэ, кыыллар кэлэллэр этэ. Ол кэлбиттэрин маннык уруһуйдаан саҕалаабытым. Маннык уруһуйдуур этим. Мин эйиэхэ маннык көрдүм, маннык көрдүм диэммин ийэ кыылларын, сыппараларын туох кэлбитин көрүлэнэр этим. Онтон сотору кэминэн тохтоону тэппитэ хаартынан көрүөхтээх эбиккин, хаартынан көрөн хаалаа диэбит. Ол хаарты диэн бу хаарты диэн бу сирэйин сыппараларын буолбатах кэннэ били скатерть курдук баар да ол кэннин арыйаммын көрөбүн. Просто инструмент буолар хаарты диэн. Дьоннор били хаарты диэн картежник диэн ыллан дьэ оннук буолбатах. Бу маннык Олох концентрация. Концентрация биир движение маннык хаартана. Олох тэтэ Эмэгэт бу эмэгэт ылынан бараҥҥын туох уларыйыы кэллэ баһаалыста үлүстэҕин дуо? Аха, бу эмэгэппин былырыын ыам ыйыгар ылбытым. Бастакы күммэр мөһөөччүктээх этээччилэргэ мөһөөччүктэн хостоон ылан бараммын ытыспар тутан бараммын ууран кэбиспитим. Маны сүүрэ-көтө сылдьыбытым. Оҕолорбун аһата сылдьыбытым хайаабытым. Киэһэ чэбээ уоскуйан бараммын тутара көрөр эппин диэн бараммын ууран кэбиспитим. Онтон киэһэ буолла, онтон киэһэ уоскуйан олороммун эмэгэппин тутан олороммун били кэпсэппитим. Махтаммытым бу иччилээх мамыйах кэлбиккэр инньэ. Онтон бу эмэгэтим туһунан кэпсиэм, туһатын туһунан. Бу эмэгэтим арай кыыһым оскуолаттан кэллэ арай били бэйэтин бэйэтэ маннык кэпсии сылдьар. Арай көрбүтүм маннык төбөтүттэн туох эрэ маҕан тохтор һэп. Баттаҕын арыйан көрбүтүм кыра оҕо хох диэн баар буолар дии. Билисимээс үүт иһэр оҕо маннык хох диэн баар. Аны Оройун аа хохтоммут һэп. Улахан баар хохтор сылдьаллар. Ээ давай боруобалыахха диэн баран бу эмэгэппинэн көрдөһөн бараммын маннык төбөтүгэр туттум. Ону төбөтүгэр туттум хоҕо аһан хаалбыта. Ээ наһаа үчүгэй аһардар эбит диэтим. Онтон ыам ыйыгар сотору буолан уолум БПР экзамен туттарар. Аны уолум экзаменин үчүгэй туттардым диэммин көрдөстүм. Аны туттарбыта үчүгэй этэ. Этэҥҥэ туттарбыта. Онтон күһүн дьиэ көрдөстүм. Дьиэбин сдавайдаан бараммын кыыһым оскуолатын аттыгар дьиэ снимайдаарым. Көрдөстүм үчүгэй киһи түбэспитэ. Дьиэбин сымайдаабыта ыраас баайдык тутан олорбута махтал. Бэйэм былааны үчүгэй кыыһым оскуолатын аттыгар дьиэ буллум. Итинник арыллан истэ барыта көрдөспүт көрдөһөр көрдөһүүм барыта ээ наһаа үчүгэй туолан истэ. Онтон сотору кэминэн свисток маннык иччилээх свисток ылынным ээ. Иччилээх свисток ылынным. Били масналаах этим Toyota Plus диэн. Эргэ баай. Ону били билэбин булла дии. Сотору алдьанар. Сотору-сотору оҥотторобун, кыырынаан-хаҕынаан дии курдук. Ээ, массыынаны уларытыахха наада диэммин санаа кэллэ. Оҕолорбун оскуолаҕа таһан булла дии. Свистуктаан бараммын свистукпутан көрдөстүм. Массыына көрдөстүм, эмэгэппиттэн көрдөстүм. Онтон сотору кэминэн цехха бу оҥоро олордубут эмэгэттэри тиийдим, онно охтоох туһаанньыт ыҥыран ылан баран эттэ: «Речаным мин эйиэхэ массыына биэрэбин» диэтэ. «Ваай!» диэтим уонна күлүс туттарбыта. Аснааһын улар диэн мин эйиэхэ күлүс туттарабын диэн баран күлүс туттарда. Уа долгуйаалым. Хайа бэһэр свистуктаабытым диэн. Аты түргэнник иин диэн. Ону курдук түргэнник баҕанаан буолан түспүттэрэ. Онтон бу эйгэҕэ били хайын алаҕа олороммун били хайы мечтайдырдым. Маны телевидениен тахсыахпын баҕарар иннитимин. Хонууга олорон баран бэйэбин устар этим камераҕа. Ону бу Монголияттан кэлэн баран Тииһим түспүтэ, тыҥыраҕым түспүтэ, баттаҕым түспүтэ. Тыы бу тугу обновление бардым ну хайдах тугун дии санаабытым. Тииһим инники тииһим түһаабытым. Били камера тахсыахпын баарар этим, мечтайдыыр этим. Маны көрүнэм булан тииһим хоһуйан. Уа, маны наша тиистэммит киһи, маны чөмөчөнөн оҥоро тиис оҥостор этим. Онтон били көрдөспүтүм өбүгэлэрбиттэн, мэҥгэппиттэн эмиэ сүүс токтуу, сүүс токтуубун. Бу киэҥ эйгэҕэ тахсарбар үчүгэй тиистэлиэхпин баҕарабын диэммин. Онтон өрөтөр буолбата сыахха тиийдим. Онтон ол туһунан охтох туһанньыт телеграммыгар таһаарбыта. Курьен таһаарбыта дьэ. Сыахха тиийдим. Сыахха тиийбиппэр Кэрчээнэ кэлэн манна айахпын атын көрдөр диэтэ. Ревизиялаата түспүтэ. Айахпын аттым, уонна кыбыста-кыбыстам, ээ чэ кыбыстыма, көрдөр диэтэ көрдөрдүм. Аа диэбитим, элбэх тиийим суох, иннибэр тиийим суох уонна син соҥотторуккун маараан дуо диэбитэ, аһаа баҕа санаам диэтэҕим дьэ. Аны ээ баҕа санааҕын толоруохха диэбитэ. Дестом диэҥҥэ оҥотторо сылдьабын, эн онно бараҥҥын консультация аһарыт, онно тискин оҥоттороҥҥун саҕалаа диэбитэ. Онно кинилэр Байкалга барбыттар ровно. Дьалхаан иһин буоланнар аһа сөп диэтим. Асыҥы уже күнэ бараммын консультация уруттардым. Баччакы сумма 200 тыһыынчалаах сумма диэн аҕаҕам биэрдилэр. Оттоох Таня эрийдэ хайа аһыртын дуо диэтэ аһыртым 200 тыһыынча диэтилэр. Буоллун хас да тыһыынча буоллун оҥотторобут диэтэ. Оннук оҥотторон хаҕалаатым өр-өтөр буолбата кинилэр Байкалтан кэллилэр арай ол үлэлии уораҕайбытыгар базовый хууйа хууйа аһартахпытына Татьяна э ыйытта элбэх буолан хууйа сылдьыбыт анаайалаайым бааллар швабран сууйа сылдьым остуһуйа аһартахпын Бу Киэсэ диэн кимий диэтэ онно бары хо-хо-хо-хо диэтилэр сууйа сылдьыбыт оо миэхэ эмиэ суох инньэ сууйа аһартахпына Кирчаана эйиэхэ Киэсэ диэн баар диэтэ Киэсэ диэн табаарын ыытта. Аа диэн кимий диэтэ онно билбэппин диэтим Киэсэм диэн миэхэ суох диэтэҕим дьон өлбүт Киэсэ диэтэ онно тыҥ гынна төбөбөр аа аҕыйах сыллааҕыта өлбүт Киэсэ баар диэтим урут миигин таптыы сылдьыбыт уол баар Жестко таптаан испитэ эдэр эдэр сыртахпытына буоллаа бэһыллан өттүм диэбит Жестко таптаабыт уол баҕайы хыллаҕата бу орто дойдуттан туораабыта ыытчан истибитим эрэ көрбөтөҕүм ырааттаҕа кини баар диэтим аһаа кини кэллэ диэбит эн бу баҕа санааларгын кини истэн толоро сылдьар эбит диэбитэ ээ Туох баар ити кэпсээбит инники баҕа санаалар кини барытын барытын толоро сылдьыбыта Наша дии. Ол курдук бу эмэгэтим, свистогум, киэсэ бу барыта чараас эйгэ буоллаа дии. Так, оттон киисин хаатын да? Кыһын буолла онно били гараж Наташаны Аҕам ассынабын хаба сылдьыбытым дии. Аһабын сабабын, аһабын сабабын. Ылайдым һэ. Кэлэбин барабын буллаа дии. Ол быһар оҕолорбун аһатаммын. Көрдөстүм биир күн үтүө күн. Ээ чэ гаражтан арыйыппын. Гаражта көрдөһүөххэ диэммин бу эмигиппиттэн көрдөстүм эмэ. Ай оҥорор эбит суох эбит. Гараж наада эбит диэммин көрдөстүм уонна ээ туохха тиийдим. Сыахха тиийбитим Охтоохтоһон этэ эйиэхэ куска наада эбит диэтэ. Охтоохтоһон этэ эйиэхэттэр? Аһа. Кускаланар эбиккин кэрчэни ылан кускалан куската ылан ииттим диэтэ. Ээ аһа иһиттим истибэтим бу охтоохто олороллор була. Ким куоскалааҕай диэтим. Арай Силип мин куоскалаахпын диэтэ. Силип куоскаан ылабын. Ээ бараҥҥын баран иһэҥҥин дааны билим дааны ылыахха сөп диэтэ. Үлэлээн бүтэн баран баран иһэммин куоскатын ыллым. Дьиэбэр илдьэммин иттим, аһаттым, аҕыйах хонугунан били лотоктаах. Ол лотуогун ырастыы таҕыстым. Буквально өйүмүн күнүөрдэ үс күн иһигэр онно буолбута иһэр. Лотуогун арай таача таххаммын бөххө тоҕо турдахпына били лотуок анныгар инчэҕэйэ хаан хааларбыт. Ону кыһаарыбын мас көрдөөтүм. Төҥкөйөн бараммын кыһаарыбын били көрдүү турдум. Мас булбатым. Арай кувшин сытар. Мозг мозг кувшин была диэн. Биһон кыраас тымныы. Блин маннык кыһыйдахпына бу кувшин тошкуна тостаабы. Эчи бу кувшины туппат эппин. Диэн бараммын хордуонка сытар эбит. Хордуонканан кыһыйа турдахпына арай улахан баай күлүк кэллэ. Били фонарь уота булла дии, остуолба уота. Улахан баай күлүк кэллэ. Анаан улахан Уой диэн баран көрдүм аны. Ол нучча чүөчүстэбит һэп нучча чүөчүстэттэн көрөн баран ол кувшины ылла манна. Уу хата ким да ылбатах эбит диэн нууччалыы бэйэтин тылынан этэн була. Хата ким да ылбатах эбит диэн баран ылла онно. Эн манна олороҕун дуо диэтэ, аха манна олороҕун диэтэ. Тохсус квартира диэтим. Ээ соседка эбиттин диэн мин онус квартираҕа олоробун. Чүөчэ хаҥатын истэбин Ол чүөчэ мин мин диэтэм дьэ. Чүөчэ куһаҕаны истэн булхануоҕата мин онно икки оҕолоохпун иһин диэтим. Оо оҕолор хаҥаларын истээппин чүөчэ хаҥаларын истэрин. Ой ол куолаһым наһаа улахан курдук буолбатах гынан хайдах истэр буллаҕай иһин дии санаатым. Ото кэпсэттибит үчүгэй баайдын. Икки оҕолоохпун маннык үлэлии хамсыы сылдьабын иһин диэн кэпсээтим. Оказывается, икки маннык дьиэ эбит. Корпус А, корпус Б диэн арахсар эбит. Кини былааны бытыар олорор эбит, мин аатыгар. Онно соседтыы буолбатах эбиппит. Просто бу дьиэлэрбит соседтыы буолар эбит. По квартире буолбатах буоллаа диэн. Онно билсистибит, онно ыйытта кини кэлэ сылдьар эбит. Ньурбаттан кэлэ сылдьар эбит. Онно бу гаражтаахпын, улахан баа гаражтаахпын, гаражым пустой турар. Ким эбит гараж снимайдым, баҕарарын билэҕин дуо диэтэ. Мин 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 диэтим онно бу турар массыынам диэтим, гараж Наташанан бүрүнэн турар буоллаа дии. Бу турар массыынам, аха бу күлүүһү туттарабын киир диэтэ. Пустой турар диэтэ. Аа, тутатына сразу. Ваа, маннык буолар эбит дуо? Аха, маннык буолар. Туох баар тахсааҥҥар барытыгар эмэгэтин күүс-көмө буолбут эбит. Ити курдук эмиэ бу эмэгиттин үлэлэтэ сылдьын, да киинэ үлэлиэн баҕарар, ону туох баар баҕа санааҕытын этэ сылдьын, обязательно кини толоруоҕа. Ника, барҕа махтал, махталбын тириэрдэбин. Баҕарабын эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, бу Элбэх киһиэхэ да, дьоҥҥо-сэргэҕэ итэҕэли тарҕатаргытыгар биһиги бу хамаандабыт аатыттан уонна бэйэм ааппыттан итэҕэли тарҕатарга күүс-көмө буолукпут диэн элбэх киһи уһуктарыгар, биир итэҕэлгэ кэлэллэригэр уонна бу иччилээх маллары тарҕатан, эбиригэр үөскэтэн, элбэх киһини уһугуннаран Эйгэ баар диэн, чараас эйгэ баар диэн итэҕэйдиннэр диэммин ыҥырабын, махтанабын. Махтал, Сара Кырачаана бүгүн бэйэн махтанабыт эйиэхэ бэйэн туох да санааҕын да Махтанабыт эйиэхэ Кэрэчээнэ туох бааргын барытын таһаҕаста кэпсээбиккэр да тугу туһаммыккын, сүбэ-ама биэрбиккэр махталбытын тиэрдэбит сөп. Онуттан бу иннитин инникитин өссө элбэх ситиһиини баҕарабыт. Олох иннин хоту баран ис. Охтоохтору кытта бииргэ буолбуккутугар барҕа махтал.